2013 сыллаахха Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолата бизнес-оскуоланы кытта сөбүлэҥ түһэрсэн үлэтин саҕалаабыта. Оскуолаҕа сүрүннээн бэйэ дьыалатын саҥа тэринэн эрэр ыччат, пенсионердэр, дьиэҕэ олорор үлэтэ суох ийэлэр итиэннэ инбэлииттэр сылдьаллар. Мария Иванова салгыыр. Ааспыт сылга бу оскуолаҕа тоҕуһун киһи, онтон бу сылга 119 киһи үөрэммит. Бизнес-оскуола куратора Мария Семеновна Сибирякова этэринэн, ааспыт сылга сылдьыбыт дьон быйыл номнуо бэйэ дьыалаларын тэринэн, үлэлээн, хамсаан эрэллэр. Аҥардас үлэлээбит эрэ киһи диэн буотах, үлэлии сылдьаннар эмиэ буолаллар. Ону бу биһи оскуолабытыгар холобур учуутал преподаватель игин эдэр уолаттар, кыргыттар игин бэйэлэрин дьыалаларын эмиэ астылар. Ону быйылгыттан буолла бу бизнес школанан через оҕолорго эмиэ учебник таҥаста. Ол учебнигы тохсустан 11 класска эмиэ үөрэтиэхтээхпит. Биһи билигин пока ват курдук үөрэтэ сылдьабыт, оҕолор ону үөрэнэ сылдьаллар, интэриэһиргииллэр. Курстарга Дьокуускай куорат бизнес-оскуолатыттан преподавателлэр, налоговай инспекцияттан специалистар кэлэн араас темалаах лекциялары ааҕаллар итиэннэ бэйэ дьыаланы саҥа тэриммит урбаанньыттар сүрүннээн туох сыыһалары оҥороллорун ыйан-кэрдэн биэрэллэр. На свой страх и риск тэриллибит дьоннор буоллахтара дии. Ол иһин була кини бэйэтин харчытын бэйэтэ ааҕыахтаах, суоттаныахтаах. Ону таһынан буоллаҕына кини хас биирдии кумааҕытын барытын тэҥнээн көрүөхтээх. Уонна сокуоҥҥа бу сөп түбэһэр дуу, суох дуу диэн онтукатын эмиэ бэйэтэ билиэхтээх. Уонна туох диэн этиэм этэй бука диэн сокуону үөрэтин, эһиги эдэр ыччаттаргыт, эһиги өссө даҕаны инники туоххут барыта бэйэҕит илиигитигэр баар. Биһиги төһө кыалларынан көмөлөһөрбүттэн ханнык кодекс, ханнык туох, ханнык статья, ханнык режим сөп түбэһэн отчуоттуоххутун Баҕарар булаха кэлэн консультациялаһар булахытына биһиги ону төһө кыалларынан бэйэбит кыахпытынан көмөлөһөбүт. Икки күннээх курс түмүгүнэн урбаанньыттар үөрэҕи туоһулуур сертификаттары тутуохтара. Мария Иванова, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.